Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartek Pirotechnika. W dzisiejszym filmie sobie otworzymy paczkę, którą dostałem od sklepu Fajerwerki.shop.pl do testów. Także bierzemy się za unboxing. Po unboxingu powiem Wam ważną informację. Zapraszam do oglądania. Tak się prezentuje paczka po unboxingu. Mamy tutaj bardzo fajne nowości na rok 2025. Także zapraszam do sklepu Fajerwerki.shop.pl. Z kodem Pyrogang macie zniżkę. Przy dużych zamówieniach jest możliwość dostania takiego oto kubka lub jakiegoś innego w bardzo fajnej szacie graficznej. I to by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam pana Michała z Fajerwerki.shop, który mi zorganizował tą paczkę. Także to by było na tyle. Siemanko.